Monot raikkó na, ziyán asé 9 Októmboror din. Monot raikkó ziyán 9 Októmboror din. Yián azadir din, hono ar zubanot din. Ziyán asé aijja 9 Októmboror din. Zarar wosila loi Arkan azad goríbo, ar hono din ARSAr báiyain fissá no aibó. Zarar wosila loi Arkan azad goríbo, ar hono din ARSAr báiyain fissá no aibó, báiyain fissá no aibó. Bormar sorkar mili, Bormar sorkar mili niyalai diye añárar decóttin. Monot raikkó aijja 9 Októmboror din, aijja azadir din, fúno mor zubanottin. Monot raikkó aijja 9 Októmboror din. Allar nam loi ARSAr báiyain asé Arkanot, raite dine dilot asé koumor babonot, tara koumor babonot. Allar nam loi jihad gorer zuddor moidanot, Allah taala beci raikké tarar fozilot, báiyain tarar fozilot. Tarar jozba deki, tarar jozba deki beiman ókkol zargói decóttin. Monot raikkó aijja 9 Októmboror din, fúno ar zubanottin. Ore Rohingya, ore Rohingya biyaggín, monot raikkó aijja 9 Októmboror din. Rohingyar manik ziba asé nam Abu Ammar. Rohingyar manik olla dua gorór ze tara, mani loiyó añárar manik Rohingyar setara, añárar sogor setara. Ó Allah, niyalai do, ó Allah, tui bari gorí do ziyán hanattin. Monot raikkó aijja 9 Októmboror din, fúno ar zubanottin, Rohingya zati biyaggín. 9 Októmbor ziyán añárar azadir din. Allah pakor cúkuriya házaro házar, bari decót zara niki koumor bafe zar, koumor ham gorí zar. Allah pakor cúkuriya házaro házar, zara niki bidecót mehénnot gorí zar, añáralla bafi zar. Taralla dua goró, báiyaindilla dua goró, kolbor bútottin. Monot raikkó aijja 9 Októmboror din, fúno ar zubanottin, Rohingya zati biyaggín. 9 Októmbor ziyán añárar azadir din.